Assalamualaikum kaum saudara, salam semapa di dalam syair. Salam ukhuwah lupa mulia, sambon saudara ngon ikhlas hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara kamu Bandung yang tengah nonton Aceh TV. Langsung bak watenya kamu katuk kena bak jamu. Ka majamu ka dulu. Jamu ka iput angin. Iput angin dengan tudung-tudung bak tu. Tudung. Tapi cai le malai wah. Lagi biasa. Lagi biasa. Cuma tegolom nyan ta baca le melu akra. Lagi biasa tadi. Salam. Assalamualaikum. Salam ulun bi ba Aceh TV kerakan dumna. Tunongon baru Jio hai abi tanpa upati Bandung sedara ni bawatanyo kamu di sini di Aceh TV cai membaca drone di tinan nyan kamu nanti nekalan TV yang lung baca. Dengan bismillah puja ke Rabbi, malamnya kembali hai cik media. Betul. Lagi yang biasa kena tanya kembali taya baca seni kali tak mereka. Tapi di bawah malamnya payah tak pegah wahai erakan nyo sebab lontuan kahana tak pernah pagi banta pegan wahai erakan sebab lontuan aura sibuk kerja. Tiba kerja wahai orakan han mutume pugot kadangan pakri bancara hana matala hai Muhammadun tuan dah dengar tulisan ba ayah muda. Kan ada gom. Nah, tayah muda. Hana ada tayo na ada gom. Betul. Namun saya tapi menggema siaran-siaran yang laganya penting tabudayakan karena nyo je tekun ayo seluruh dunia. Mananya coba Aceh TV. Aceh TV. Ya, walaupun nak TV lain Aceh. Ya, betul. Ya, ini penemuan model-model ya, tapi tanya tetap nak kepedulian. Betul. Karena tip-tip orang yang kagak karangnya hana tak percaya dia kan sedih je. Sedih. Kalau karang kalau hana Thom permon be. tahu permun. Jino tak percaya ju pun tepo lah. Jino ada Siti Asra. Ti asrat. Yang mana negeriku? Trip tan kah hana yuk cai kena. Oh ya. Siti Asra karena kai di Gampung wah. Nyo baru terus. Oh kabeh kuliah ya. Jino tak percaya tu kan. Yang mana negeriku? Negeri. Bahasa Indonesia yo. Ya, betul. Jadi uranyan kalau tiga dah baca lo. Betul. Karena pekan bahagian uranyan han mereka lon. Oh. Berarti ulang tu. Ulang tu mereka lon. Nah uranyan nabi. Na tinggai. Berarti nak bersambung. Na kon tinggai na pedumbo ba ya nabi dah baca. Oh benar. Ya nya dah baca lo ngah. Ulang pun. Supaya fikir ni dah baca mana-mana. Ya. Ke laut pergi nelayan mencari ikan mancing menjala kemana tinggal diri seorang kemana ku datang kampung dan kota gunung tinggi menjulang-julang banyak curang dan goa-goa kemana ku cari kasih dan sayang sungguhlah bimbang hati merana. Beres. Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Di bukit tinggi gunung Singgalang gunung terbang di pasir raja dalam keramaian bagai seorang bagai gersang gurun Sahara
Indahnya pantai laut terbangan, mulai berdatangan tamu wisata. Kata pepatah dahulu zaman sering kedengaran, sering ku baca. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri kita. Seberapa enak di negeri orang, lebihlah enak negeri kita. Apa penyebab indahnya taman? Kalaulah bukan karena bunga, kalaulah benar pepatah zaman, kenapa enggan pulang ke desa? Ku coba berkebun juga berladang, ku tanam kacang dan palawija. Telah ku hidup di rantau orang, saat ku pulang ternyata sama. Ku buat kue bermacam adonan, makanan ringan bermacam rasa. Telah ku coba bawa perubahan, hanya 2 tangan tak mampu jua. Termasyhur di negeri orang, tertendang di negeri sendiri. Janganlah tergoda apa orang bilang, pikirlah kita diri sendiri. Betul ya? Beres dah lagu. Baik bekas gop nyu kajak gede umang kau lu tak pai. Ya. Dawa tepudan. Apa dan tapih dah baju. Jadi rupa ji nyo kang kabutoi kata baca. Nyo. Ya ti asra kalage tulis. Jadi dekai maah urayan na bacut hana bih baca. Dia harus baca buah bih kan. Ya oleh karena demikian nyan saboh syair ti asra tengok kang gejuk ulam. Betul. Nyo tepolok. Nyo ada lisau lupa. Memori lampuh sawit. Nyo kan bandua urinong. Mandua urinong. Ya. Memori dalam foto wit. Memori dalam lampuh sawit. Nyo pu pe than ta ưn tu. Dòng đó cái kem ấy. Nyan do cái kem em da. Pu pe than là làm foto wit. Pu pe than em da nó nư. Memory làm foto wit. Nyo. Nyo sa bocha Elisa Ulfa. Memory làm foto wit. Oh, salah. Nyo ka idron pi. Kayak dia. Nya nyo hon tu ko te ku mai no kala ena. La ke mu salah ile golom nyan mantong. Mantang ada nasi Khaidir Jaya. Nyo riwayat nanti Khaidir Jaya buka. Salah lon tuan. Untuk baru Talita Ulfa. Mata kenapa? Kenapa tang? Untuk pihak haji. Cứ pu wap pengaruh yang mana? Pengaruh haji. Biar tai tahu pihak. Jadi Jino sebenarnya Khaidir Jaya buka. Betul. Judul riwayat hidup Nasib. Assalamualaikum kaum sedara tuhangan muda rayangan ubit baculun tule dua lebanja maah sedara kadang kurang diet lantawa meulang katrem tanarika baklaya kaca ke sahabat karib kewarihirakan salam sejahtera seniman sastra ngon anak murid. Oh, benar. Baculun pega dalam calitra lun pakok haba cerita nasib lantau hiburan bangkit budaya lun tulis rika dengan android. Anu tulo bro di polam rimba ada ada ticem lam tahid lepah tak susah minta bulannya memacam cara kalah ujawin kalah memacam lonja kerja
Bangsa bodohnya kala len wit-wit tetapi audu dawa mutapahana menjanjan tajrarap tutut boh ip. Macam betul eh. Apa Hai nak? pak hai kerja. Betul. Bere. Ya. Ya. Ya, ke mana nya pah-pah cak cim garang dia kerja kan. Anu tu lebru di palam lima ada barat di cem lam tahid lepas tatuta mita bulannya memacam cara kala ujawit sebab getanya putuh tikula tamita kerja lepas tan mugriat Yang masa jamun urang cik dua putuh belanya masanya megriat hantam pe gejo manyang tikula karena sengsara raya ngon ubit menan ke hudep tabe dalam jera pelam di deta tuput ngon megrib ada tahawa manyang si kula hana medaya tebam tan duit kakeh mesampau aniba SMA menyo sarjana hana puatanian kakeh ju menau kiban mumada pegat usaha kiban yang elit ada api hudip lam sederhana penting bahagia hana tom krap krip berhudem tenang lam rumah tangga dak tan belanja tenang anak mian Betul. ya nah Betul. penting bertenang Bertenang beriuk. penting getanya rajin untuha adahan kayahan murad marid betepe ngan gop hana sawacela muto hana tanah sawacutian akhlak bersopan dengan sesama saling terjaga wate tamarid habata pega bujrah meguna beruh tu cula haba putubian anu merpati di dalam cinta anu jempala di mutu cap cip jinawata puwa tagita haba kebah belanja riwayat nasib ada api menawahana si kula nibak narkoba beruh musawian mantong tak luah gle dengan rima mantong giat pula 4 mita ringgit ada api tajak kudih Malaya buat tajah rimba kon ban sabancit Tabah. tabancit Sabah. dok kudih nyanyi buat Buat mat parang. buat mak parang Buat gede. nyotalah salah dalam penjara bak fikir kaya kahana trohnian rame takalan ja umalaya tapi kerja tu mucah bukit ladom cit dipo kali inaya membago rupa ba pikir ringgit nacit yang ladom kaum wanita roh Malaysia buat ceng ian tema dudo tu deh lagoina atranyan karaya tan ya anu mi betul ya Haya, cik. ya karena ino dum cik, kerja nah, cik pupuk tanya. kedih le yang kemukan Muka dam empan gede. ya yang ke penting ah Betul. rame takanan Ebron troh Umalaya tapi kerja temicah bukit ladom cit dipo katuloh jungka wab narkoba digelap hantu buyet Ya. mangat di kampung
latun umuda ya pula kutila dengan caplibit asai beta pula nyan kebaganya dalam penjara hana tubiat memada ono alun karang haba papat na cupa tulung ne edit kadang masalah ba atau kata kadang na salah ba atau kata maklum sedara lunyo kon elit Betul, memang khaidir cim kunongnya Cik urang je. jadi ada tiga go karangan nyopah lemambu Cik lemak. lemak ai kan nak drone nyo hana pah lemambu Anak apa mampu. ham lumai pegon sekian dari Khaidir Jaya Buga Betul. ini peh dajak tiga gede nah buka Buka. 400 te 5 mbak muka-muka Oh, darah acara you tu. cara yuk mai kan udah ngecaya aku koin kenal Mana. kerja Khaidir Jaya Buga ya ndak je iya jok na Betul. nyan ke pan saudara saya kan kata baca dan yang dua krak kan cukup kenang kan Cukup beres. ya nyino baru dah baca ada puno Tak telah pegang benar. Nyan baru hotai tahu lupa. memori dalam potawi Memori dalam potawe nyamban. ada macam iko na memori daun pitang ah yang memori dalam potawi Manggura sih yo. dah baca ile Tadi baca le. Jino cha Elisa Ulfa yan memori lam lampu sawit judul ji nak dengar kiban cerita ji hujan reda tukar pelangi berseri-seri lemah bukit merah kuning ijo meatur rapi bagawa sejoli yang dua dirakin wamnyan ke tepla sabah memori yang gajut muli tanpa membibit cinta pertama laksana kupi menan falsafi wap rame yang led Meno sejarah hai sahabah seni Yo pon meturi gaseh mepalet Dilon watenyan niat bantu papi Ja intat ruti ulam poh sawit Yang kamu hau. Ja intat ruti Nyampun. Le jem puta-puta lam rimbau Rabbi Ulan hai abi julah muwen-wen nan jihi musibah kon kanu tukri hanso kaji butat pun walid lonja ubaro tumbuh upasi haluan kiri koncit bak tawet lon wen utunong bak ngom meriti sahotan pasi inan ku sakit macam terbayang hai yang terjadi lagi dalam tipi kisah terakit misuaji ulu aji bagaki Lanyan troh babi ngon si domba Ka sedih ya? Tadi. Nama hoja. Kasih tak lampu tawid dah. Ulon nyo ikap iu bakku ini laksana putri ipoh le bandit sampo troh ajai tekan jai ngeri papi ngon mami geklik mu et golom get abe film misteri duh sidro akhi di aduh bukit badan sep oke tam se polisi ohlon ugaki mujan musingklet lajulon pedau urang nyan haimi niat jamu turi bukan kesulit hajat lun tanyong senemong pasti kanan pu kiri lam lampuh sawit dah urang tu dah Minta lama. dia kata tak tanya ho tajak kedih Ya, betul. Singkat cerita
tiba dek fitri uyum basiri di atas bukit. Assalamualaikum pon ulun beri balasan gebi ban karbit kon wab bahasa hana mebudi kon intonasi pelangi sakit tapi sang ruman tampan han sakri pelam di bibi bacut megampet lega lah Sip bere. Sip bere dap duop lam jantung yo pon meturi dam se melodi mealit-alit pandangan ke pon melambung tinggi sang uturki katroh lonjak wet duhai juwita permata suci pubuat de ani kena wet cukup bahaya lam rimba sunyi pakon bak sepi dama en pet yang kengatnya Betul. kun urang atehnya nah Ya. lak ngahi peliti benar ya sabah sabah paragraf soalan gebri bagau puisi mebuket-buket tegagap jawem lon beri leh giban bunyi kata lon rakit ulun hai abang jain tanah ruti IS papi ulampuh sawit temaka sesat batempan ini kemana lagi harus aku liwit Tuh. Menjampu-jampu bahasa dek fitri sawem gerogi nyangka melilit lon utu sehe rumah dan akhi cukup serasi ngon mata sipit singkat cerita kana solusi hingga dek tari hanli mewewet alhamdulillah naso paduli bak tempat sunyi cinta membibit. Betul. Yang kainan. Jadi Cik bak mana? mah nak pegah halik, Ya. bak pegah habanya nu ka jatuh hati kan. Kaya tu hati. Yang kalah selaju Jadi- dia ju. Telah. Kalau ke nu moipin. Kasih kamu. Nah, kan? Asal dari Lisa Ulfa, asal di Junip Kabupaten Biru. Oh, menang. Ya, Lisa Ulfa. Pak Junip kah? Awak ide tin. Awak dah ni ci. Oh kau nah. Ilmu bijai. Yang yang pejai kan Junip kah? Saudara. Idan pejai. Yang Junip. Bijai. Pijun. Bijun. Alhamdulillah saudara-saudara nyan kalau kita baca sanyo sabo leboh saya yang kagak karang leurang yang karang. Jadi terima kasih kepada saudara-saudara kamu tengok akan kirim lom cai-cai yang lain lagi Lisa Ulfa supaya mangat gembira urang yang dengar juga kamu baca mau mangat. Cuma untuk selanjutnya kita perhelatan kamu istirahat menjadi iya yang nanti akan dah sambung lom dah baca cai-cai yang lain. Assalamualaikum kaum saudara, salam semapa di dalam syair. Salam ukhuwah lupa mulia, sambon saudara ngon ikhlas hati.